Hakikaten xan bol bîyo weş ya. Bol weş o. Bol weş o, ha, ha. Cor de çi esto? Xalî çilî mi estê? Cor. Cor de lokanta. Lokanta? O cor lokanta ya. He. 2 sene no talimatê ney tam kerdo, memnun ya. 2 serrî ya, talimatê tam viraşto, 2 serrî. Allah razî bo. Ya, tamam, yanî, 2 serrî yo, ti vaj daw îcar, kardo çi faaliyet. Ama ver ez zan 6 serrî yo tamîrat ney qezîya. Mi vîrî yeno. O çax veng bi. Ama ti înşallah rojwanîya ti nêbetilîyenê, neke? Ti mi ra nêqehrîyenê. Nê, nê, nê. Xeyr. Tamam, Allah razî be. Nê, nê. Tamam, ma şimi o xan de bîn, ê çalgıcı ma bivînim. Eke îno jî. He? Tamam, ant, ant. Ama ancam, fina bancim ma. Tamam. Fina bancim. Ê çalgıcı nika roje ku gurto, ê nika ku hutê beno ke. No çi, çi, no, no. Ê nika nêşenê deyrî jî bikirê. No, çermû ra xestecî, xestecî. Aha. He. Vay birayê min ê delalî, tiya hemama verina, Soreg de ra, Şeytan Kuçesî ci rê vanê. Ma nika şim hemam zere. Na hemam tamîr karde, restorasyon karde, verê 3 serrî ewan qaye. Xalê mi, na, namê to fina mi xo vîra kard. Namê to xeyr bi, mi xo vîra kard. Elî, Elî, Elî. Ha, Elî. Xal Elî. Na verê çend serrî tamîr kardî wina? No verê nê, Elazan Eloşî tamîr kerdî. He. Elazan çorşme 5 serrî beno. Bê, bê, ha, tamam. Bol weş a ya, hakikaten. Eloş, Ela ci ra razî bi, bol ca tamîr kard. Dawam xa lajekê to rê ca, tarîh ca nêterna o tamîr kiro. Pêro, pêro tamîr kardê, neke Eloşî? Ha, pêro kerdê, melekî. No Eloş tamîr kerdê yanî. Peki no banê terzîyo bi peyze. Verî kilîse bi. E. Tey zanê? E, zano. O tamîr kardo? O îş tamîr kerdo. Nika o qisme çok karşı diye tamîr kerdo. Mustafa bu ne ile? E, nika peki lajekê to jî tamîr keno? O keno, işte, o nika newe keno ha? O keno. Banê terzîya. Banê terzîya tamîr keno yo. Bira xeyr ame. Xalim, ti şo, ti rojê, Allah to ra razî bi, ti teyşan mebe. Meqefilîye, şo cayê xo, ez fina yeno. Tamam? Tamam, Mustafa, gerek yok. Allah razî bo. Teşekkür ederim. Tamam. Mustafa bo. Ha, berxudar be. Vay birayê ma delalî. Pîyê başkanê ma Elî abi. Ma rê bi, he. Ama ma rê, ma qilawizîn kar, rehberê kar, ma pê hebê geyrayîme şi. Tabî roje giroto, tenê pîro jî wa mebetilîyo. Birayê mi, namê to jî Mustafa? He, Mustafa. Ma adaşîm, namê mi jî Mustafa. He. Tamam, ma şim. Oo, süper ya. Evet. Ya Cincikli hemamı. He. Cincikli hemam vanê ha. He. Verî kotî aw kardê xo ro, ma bonim ci. Aw peynî di bî. Nê, nê, kotî aw dîndaya xo ser? Tiya nê odan de. He, nê odan de. Serê xo şitê. He. Serê xo kardê. Ha, Çermik jî çi wina yine esto. He, tiya de şuwitê. Mesela tiya de, tiya jî odayî bî. Uca jî odayî bî. Nayre van to va hemama çi? Cincikli hemam. He. Na çimal virazîyawa tahmînen ti zanê? Wille tarîxê ci tam belî nîyo, vanê 1020 falan, yanî verê Selçukluyan, Osmanlî falan. Etya, ê tifingê azwelî? Nê tifingî tarîxê wille mi keye ra ardî. O qirmon, yoksa qirma azwelî çinî ha? A qirma ya. Na vanê, dimlîyê ma vanê qalûnça. Qalûnç ma va, ma jî va ma. He, qalûnça. Tamam. Zanê. Başka çi çinî yo? Başka çi peynî de xalî malî eminî est. Mesela şima de meşwane, meşwane, dolavrês, qews, soqîn, çi distarî. Nê, o çi henî ana ma nîyardo yanî. Ama biwo rind beno, ne ke? He, emin de ma de esto yanî. Mi zî bolê, mi zî bolê bê ez bidî to. Bi Çermik. Mi zî Çermik ma muze akardo. Wina Muzeyê ma Zazayo. Kalikanê ma, dapîranê ma çi hacetî kardê xo dest a çarnayê se estê. Ez ameya winî ze bodrum di bi cayê to. E, tu dî? Weş bi? Aîle de xo na ameya, ez bol jî sewinmiş bîya, ez bol jî tarîx ra hes kena. Tu perey day cane? Mi rê mi çîyê de werdî da. Yanî zî yardım amaçlı. Allah razî bo. Tabii, bizê ya, yoksa nêşen kîra bizê bana. Ha, nê, nê, yanî mi çîyê. Ama ju çî daha vajî ma, ez ê ke mijdan Çermik rê. Çermik rê ju hemame bî, a daha girda nay ra. Evet. A tamîr kard, ju walî mi bar cayê xo. Walî va tu rê senî yardim kirî, va tu ca çî weş akardo, nê hacetê verinî tu arê kardê, belkî ju kamyon bena. Mi a fînayê vilencî kardê. Va tu rê senî yardim kirî? Mi va şo a mi rê hemam tamîr ki. Allah to ra razî bo, ma xo rê îcara dukanî ra bixelesî. Verê Mustafa Toprak, verê wina 3-4 serrî. Allah ci ra razî bo, walî şi Diyarbekir, 10 rojî ma 400 milyar para vet ay rê. Tamîr kard, a verê 20 roj ewan qay tamîrê ci qezîya. Tamam. Qismet bo se. Ez Soreg nişino, zerê Soreg germ o. Ez Soreg nişino, zerê Soreg germ o. Ez şino Laza Sîna, destê rinda mi nerm o. Ez şino Çaya Sîna, destê rinda mi nerm o. Ez Soreg nişino, serê dize germ o. Ez Soreg nişino, paşa qonaxî germ o. Ez şino koyan ser, kes mi dima mebermo. Ez şino koyan ser, kes mi dima mebermo. Mi dest ra tifingê Almanî ci kerdo, mi dest ra tifingê Almanî ci kerdo, kam to mi mezo, gulo bafonun werdo, kam to mi mezo, gulo bafonun werdo. Ez Çermik nişino, adaş. Ez Çermik nişino, zerê Çermik germ o. Ez Çermik nişino, zerê Çermik germ o. Ez şino hemama ser la, ne heya ne şerm o. Ez şino hemama ser, ne heya ne şerm o. Mi dest. Ez şino qila ser, qila ser o ju dar a. Ez şino qila ser, qila ser o ju dar a. Rinda mi şiya dewarî, la manga ci çar a. Qemranî ewnena, ti vanê qayê şar a. Derdê na rindeke, mi cîger de yar a. Derdê na rindeke, mi zerrî zihê yar a. Îbrahîmê delalî, no embaz jî namê ci Mustafa, ne ke? Ha, Mustafa Yüksekkaya. Te belediye zî guro yenê? Ha, belediye guro. Ya tiya şima çay kenê vila? Yo, çay meymanê ma teber ra bêrê se. He, he. Ma çay, mesela teber ra bol yoğunluğay bibo se. Tamam. Ma sıra gecesi ci rê virazenê, çiğ köfte danê ci. Maşallah. Yani o müzik jî esto, müzik? Esto. Saz, cümbüş. Tabii, gruba ma esta. He. Çend tenî hunermendî estê, sanatçı estê? Hîrê teney estê nika, Siwerek Belediyesi. La verî heşt tenî bila. Şima se kerê? Mesela enstrümanî estê. He. Tewdê enstrümanan ama 10 merdimî. He, 10 merdimî. He, eynî grup dewam kena. Şima di tenî kerdê vêşî. Nika ez grup şefî ya. Maşallah. Ez solîst a. Ti zanê. Nê la? Vengê tu weş o yê mi? Siwerek Belediyesi îdare keno. Name? Îdare.